السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن حمد الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا
Surah Anbiya ayat 20 ayat 107. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami mengutus Muhammad melainkan rahmat bagi kalian. Amma ba'du. Tuan Imam, Tuan Pengurusi Masjid, pimpinan masjid, tuan-tuan, perempuan yang dikasihi Allah lagi saya Nabi. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sambut minggu pertama tahun baru Masihi dengan memperingati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam beberapa minggu nanti kita akan sambut Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita akan memperingati keputraan junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika itu kita akan mengadakan macam-macam program untuk memperingati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika itu kita akan mengingati dengan berbagai program. Tahun ini kita kena buat perubahan dalam program. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Imran ayat 30. Katakan Muhammad kalau mereka nak mencintai Allah, ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita cari kasih Allah, kalau kita cari marhabatillah, kerajaan Allah, kita cari rahmat Allah, kita cari keampunan Allah, maka ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, jelas. Kerana agama Islam diturunkan kepada siapa? Kepada Muhammad ibn Abdullah. Saya ulangi tuan-tuan, Islam secara komplit, Islam yang sempurna, sangat kaya, Islam yang komplit, Islam yang sempurna diturunkan kepada Muhammad ibn Abdullah. Tidak ada keraguan. Islam tidak diturunkan kepada manusia lain melainkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ummi. Dan ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang Nabi, dia berkata, Muhammad Rasulullah itu Al-Quran. 30 juzuk, 114 surat, 6.326 ayat. Setiap ayat ini dalam kehidupan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6.326 ayat adalah dalam diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zaman ini kita ambil Quran juz'iyat. Mana yang kita sukakan, mana kita tak suka kita lihat. Sama ada dari peringkat individu sampai peringkat negara, kita amalkan Quran maka mana sesuai, mana untung aku, kita ambil. Mana yang tidak menguntungkan aku, kita tidak mengambil. Maka dalam serangan Maulid Nabi, kita tidak mau melihat program-program yang muluk-muluk, tetapi program-program itu kena ada dalam diri kita. Sebab syarat, tuan-tuan, Allah letak syarat. Kalau kamu kata kamu cinta Allah, ikut Muhammad. Ini syarat. Adakah benda yang lebih
tidak mau memahami ini penting. Nabi telah mengatakan jangan kalian raihkan aku sebagaimana saya meraihkan kita dan Maryam. Jelas. Tuan-tuan dan semuanya dikasih Allah yang disayangi Nabi berat kadang-kadang. Kadang-kadang berat. Tapi itulah agama. Nabi kata aku tinggalkan kepada kamu dua perkara kalau kamu pegangkan genggamnya. Kamu yang akan besar. Yakni Al-Quran dan Al-Quran. Namun hari ini kita berucap Allah sama ada dari sini. Kita panggil diri kita Sunni, ada yang panggil kita Syiah, ada yang panggil kita Sufi, ada yang panggil dirinya Wahabi, ada yang panggil kita Salafi. Wahabi kata kita adalah umat yang satu. Umat yang wahidah. Umat yang satu. Di bawah kepimpinan Nabi. Namun kita masih berucap Allah. Jangan bicara antara ulama-ulama Islam mereka berbeda pendapat isu kalimah Allah. Segelintir bukti kata boleh, segelintir bukti kata tak boleh. Adik kita orang biasa yang apa? Isu Allah ini. Isu Allah seperti ini tak boleh diselesaikan oleh ulama-ulama. Maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah An-Nisa, kalau kamu berselisih pendapat kembali kepada Allah dan Rasul dakwah kamu kalau kamu benar-benar beriman dengan hari akhir. Sedih tuan-tuan, sedih sampai hari ini isu kalimah Allah kita tak boleh selesai. Bukan orang biasa tak boleh selesai, bukan ahli politik tak boleh selesai, bukan maklumat tak boleh selesai, ulama sendiri tak boleh selesai. Astagfirullahaladzim. Saudaraku yang dikasihi Allah lagi sayangi Nabi. Kata Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Ibn Hajar Al-Asqalani dia tafsirkan Sahih Imam Bukhari. Tafsir yang bernama Fathul Bari. Membuka segala kebaikan. Fathul Bari. Bukan Ustaz Fathul Bari, tak. Itu Ustaz. Ini Fathul Bari. Ditafsir oleh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Apa kata dia tersebut? Apa kata dia tentang tersebut? Ketika dia tafsir Imam Bukhari, hadis Sahih Imam Bukhari yang ada 36 hadis dikeluarkan oleh Indonesia dalam bahasa Indonesia. Kata beliau, jika tidak ada mukjizat lain kecuali perjalanan hidup Nabi, maka sudah cukup sebagai mukjizat yang paling agung. Allahu Akbar. Apa kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani? Kalau tidak ada mukjizat lain, kalau tidak ada mukjizat membelah bulan, berjalan Mesir Isra' Mi'raj, kalau tidak ada Isra' Mi'raj, tidak ada mukjizat membelah bulan, tidak ada mukjizat keluar yang ada dari kembali Nabi, cukup kehidupan Nabi itu satu mukjizat kata Ibn Hajar Al-Asqalani. Itulah ulama Islam. Kata orang putih pada kurun ke-18 dan ke-19, tokoh-tokoh sejarah orang putih yang mengkaji pribadi-pribadi, tokoh-tokoh hebat, mereka juga sempat kaji siapa Muhammad Ibn Abdullah. Antara tokoh yang terkenal Lamartine, Al-Unsur di Al-Martin, seorang pakar sejarawan Perancis pada 1854 apabila beliau berada di Istanbul, Turki, beliau memberi satu buku tentang pribadi. Di situ beliau mengkaji tentang Nabi Muhammad dan dia kata, "It's smallest of me, greatness of God, and astounding results. Who can compare with Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Kata beliau, kalau kehebatan sesuatu tujuan dengan keupayaan yang terhad dan memberikan hasil yang cemerlang,
Ini kata-kata siapa? Sejarawan pertun ke-18 yang bernama Lamarkin Al-Umsul di Lamarkin dalam tulisan bukunya dia bertanya, dengan keupayaan yang keras, dengan cita-cita yang besar, kemudian kerjaan yang luar biasa, adakah manusia di zaman modern ini yang mampu menandingi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa dia keupayaan yang keras? Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dilahirkan ke dalam dunia, dia telah kehilangan bapaknya Abdullah menjadikan dia yatim. Ketika umur Nabi 6 tahun, ibunya Aminah meninggal dunia, menjadikan Muhammad yatim dia di usia umur 6 tahun. Kemudian dipelihara oleh Abdul Muttalib. Tuannya selama 2 tahun juga meninggal dunia, ditinggalkan kepada ibunya. Al-Fatihah. Daripada penggembala kambing, daripada jadi penggembala kambing di satu usia dia menjadi pemimpin dunia. Ya Allah. Daripada penggembala kambing, Nabi diangkat dan menjadi pemimpin manusia seluruh zaman. Seluruh zaman. Bukan zaman dia saja. Sepanjang zaman kepemimpinan Nabi adalah kepemimpinan utama. Syurga dan neraka kita ditentukan ketika mengikut pemimpin itu. Syurga dan neraka kita ditentukan Allah dengan mengikut pemimpin itu. Bukan selain dari itu. Selain dari itu kita boleh tolak dan kita boleh terima. Tapi Muhammad bin Abdullah wajib menjadi rukun iman untuk mengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada toleransi, tidak ada percaturan di situ. Pemimpin lain boleh ditolak, ustaz lain boleh ditolak, ulama lain boleh ditolak, tetapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak boleh ditolak. Imam Malik rahimahullah taala, Imam Malik mazhab Maliki ketika bertanya oleh seorang sahabat tabi'in kepada Imam Malik, dia ditunjuk kepada makam Nabi. Dia kata kepada sahabat itu, kata-kata saya ini boleh ditolak, fatwa saya boleh ditolak, tetapi insan yang ada dalam makam itu tidak boleh ditolak. Begitu tawaduknya Imam Malik, begitu tawaduknya Imam Syafi'i, begitu tawaduk Imam Ahmad bin Hanbal apabila datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi hari ini kita boleh gaduh pasal semayang dengan kedua cara ulama. Kita boleh gaduh, kita boleh buka mata dengan perbandingan dua mata. Satu mata kata tidak ada guru, satu mata kata ada guru subuh. Imam Syafi'i guru subuh, Imam Hanbal tidak guru subuh. Gaduh, ada masih gaduh. Sini pun alhamdulillah tak pakai pedang, di India pakai pedang gaduh, pakai gunung. Ada agama apa kita belajar? Kecintaan kita ke Nabi macam mana? Tuan-tuan, boleh kita kena pahami. Kalau kita tidak akan damai saja. Kita kena paham boleh saudara kalau menuntut ilmu inilah. Nabi sallallahu alaihi wasallam rujukan utama. Keputusan agama keputusan dari Nabi, bukan selain dari. Kalau Nabi tak kuat, imam lain kian. Itu imam punya pandangan, bukan pandangan. Sallallahu alaihi wasallam. Contohnya apa? Katakan saya beri satu contoh lah tuan-tuan. Orang India panggil di Makkah Umayyah. Dia panggil kita. Setiap masjid Alami dipanggil oleh orang Hindu makan ini. Masuk-masuk hari kuat pun boleh dilakukan isi. Dia sediakan makanan kita peratakan bulan. Betul tak? Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Majusi di Madinah untuk datang makan di rumah Majusi. Nabi masuk dan Nabi makan. Nabi tak tanya banyak orang. Bolehkah kita ikut sunnah
Very simple, very simple. Ini pun benda yang Nabi buat kemudian dijadikan pembicaraan perincian para ulama sampai umat tidak paham apa yang itu. Tuan-tuan, beruntung kalau Allah berikan kefahaman agama yang seperti Allah beri kepada Nabi Sallallahu. Dari mata seorang penggembala kambing, Nabi beri pemerintahan 2/3 dunia. Di zaman Nabi 1/3 dunia jatuh di kakinya. Kerana apa? Kerana pertolongan Allah yang melalui Quranul Karim. Tuan-tuan dan puan-puan, pada 24 hari bulan Maulid Nabi, saya nak ajak tuan-tuan semua dapatkan sebuah buku tentang Nabi Muhammad dalam bahasa apa sekali. Tuan-tuan, kita tak mau ceramah, kita tak mau dengar ceramah kita nak buat. Dan saya di pihak pertemuan IJZ tuan-tuan akan buat di Pulau Pinang, di Pulau Langkawi, di Johor, di Melaka, di Pulau Lombok dan tempat-tempat penting di Malaysia kami nak buat. Apa dia kata? Kami ambil buku dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggris bersama dengan coklat, bersama dengan bunga mawar yang biru, yang keren. Kita akan jumpa 200 bukan Islam di Pulau Pinang, 200 bukan Islam di Langkawi, 200 bukan Islam di Melaka dan Johor. Sampai dan siapa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada orang Cina, orang Hindu, orang Chin, orang Ipan, orang Putih. InsyaAllah pada maulid ini kita nak sampaikan risalah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan yang dikasihi Allah dari saya dengan apa dia sunnah Nabi yang paling utama. Tuan-tuan, saya tanya saudara suami sangat penting. Apa dia sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling utama? Siapa boleh jawab tuan? Apa dia sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling utama? Dakwah kepada siapa tuan? Dakwah kepada siapa? Dakwah kepada orang kafir masuk Islam. Itu sunnah Nabi sepanjang 13 tahun. Lain kata, belum turun lagi sholat, belum lagi perintah puasa, belum lagi perintah haji, belum lagi perintah hudud, belum lagi perintah lain. Perintah utama yang mengkafir, berhenti, berapa kafir. Yang mengkafir tahun, dan memberi peringatan. 3 tahun. Secara ratusan dengan adik keluarganya. Selepas 3 tahun, lalu Nabi Bukit Safa mengajar kaum kerabat Quraisy musyrik untuk menerima kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hari ini sunnah ini menjadi sesuatu yang terasing di dunia Islam dan dunia. Sunnah utama ini menjadi terasing sehingga tidak ada satu universiti, tidak ada satu menara kaji, tidak ada satu institusi pengajian di dunia yang ada sistem, yang ada program, yang ada bukti, yang ada proses mengadakan dakwah kepada orang bukan Islam. Tak ada. Ini. Saling kita saudara, saling. Kita saling dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnah ini bukan di rumah-rumah ajar macam-macam. Ya betul, itu bagus. Tapi sunnah paling utama mengajar orang-orang yang tidak ada la ilaha illallah untuk mengucapkan la ilaha illallah. Ini sunnah utama. Dan pada 24 hari saya ajak tuan-tuan karya masjid ini tuan-tuan, pertama kali kepada pengurus di masjid, ada jawab buatan masjid. Nanti ini satu program yang kita kalau boleh panggil non-muslim, waktu beri kami hingga waktu beri ayam hingga bagi kita cerita tentang Nabi Muhammad kepada buku kami, kepada lama kami, kepada buku kami, kepada anak kaum. Panggil ini buat ini, masyarakat tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
pendidikan Nabi yang agung sampai sahabat Nabi Allahu Akbar. Umar Abdul Aziz adalah anak didik Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka pemimpin. Tuan-tuan apa kata Umar Abdul Aziz ketika ada orang datang kepada Umar untuk bertanya bicara? Umar bertanya, kamu datang untuk urusan pribadi atau urusan kerajaan? Kata orang yang bertemu dengan Sayyidina Umar Abdul Aziz, aku datang karena urusan pribadi. Betul-betul apa dia buat? Lilin milik kerajaan dipasang. Bahkan dia pasang lilin dia sendiri. Akhirnya pribadi ini lilin. Kalau urusan rakyat ini lilin kerajaan. Boleh kita buat ada betul-betul. Kalau kita ada jabatan kerajaan datang ke mana dia mau minum kopi, boleh kita datang urusan ini untuk apa? Kita tak boleh buat. Dan didikan Nabi mengakuan Umar Abdul Aziz sehingga ketakwaan yang paling termas, sehingga apa yang katakan kuatnya, apa yang katakan kenakutan kepada Allah, sehingga Allahu Akbar, sehingga di zaman pimpinan Umar Abdul Aziz serigala dan kambing duduk sama-sama. Serigala dan kambing duduk sama-sama. Sampai hari satu hari, serigala membuat kambing yang dia duduk bersama. Penggembala kambing hilang. Selama ini kambing tidak dimakan oleh serigala. Walau mereka duduk bersama. Kenapa hari ini kambing ini dipahami oleh serigala? Datang berita dari Mekah. Ya masyarakat mukminin, Sayyidina Umar Abdul Aziz telah meninggal dunia. Allahu Akbar kabir. Inilah manusia yang dididik oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketakwaan yang dipimpin oleh Nabi. Tuan-tuan, ada ke dalam kurikulum kita, masyarakat kita, satu sampai yang dikatakan ketakwaan. Berapa ramai anak-anak kita cerdik pandai, dapat 10 C1, dapat 20 C1, masih menjadi kuri. Komputer makan naik. Walaupun 10 ditangkap kuri komputer. Tapi pendidikan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian membuka era, membuka zaman sains dan teknologi sehingga lahirlah saintis Islam daripada acuan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saudara, kalau kita benar-benar kita ikut Nabi, kalau kita benar-benar mencintai Nabi, saudara, kalau benar-benar kita menjadikan Nabi pemimpin, kenapa kita menjadi hari ini umat yang paling ditindak di muka bumi? Sehingga nasib kita hari ini ditentukan orang lain. Sehingga jadwal pendidikan kita ditentukan oleh orang lain. Sehingga sistem banking, sistem perbankan ditentukan orang lain. Sehingga sistem politik pun ditentukan orang lain. Di manakah jati diri kita yang dikatakan kita mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Nabi dapat miskin harta, Nabi dapat miskin dunia, tetapi mereka kaya dengan akhirat. Sehingga Allah menentukan dunia di kaki mereka. Mereka tidak pernah meminta belas ihsan dan si kafir, malah si kafir meminta belas ihsan dari Muhammad SAW. Khalifah Mustaqim di bawah kepimpinan Khalifah Mustaqim, seorang wanita Islam, seorang muslimah, tudungnya dipermainkan oleh Yahudi. Di zaman kepimpinan Khalifah Mustaqim, tudung wanita dimainkan oleh Yahudi. Dia mengadu kepada Khalifah Mustaqim. Khalifah Mustaqim mengantar surat kepada pemimpin Yahudi dengan kata-kata ini. Minta pemuda-pemuda itu berhenti mengganggu anak kami. Kalau tidak, ekor terserah aku akan datang bertemu dengan kami. Bila dapat surat itu, tuan-tuan, Yahudi pening kepala. Yahudi takut. Kemudian Yahudi minta maaf kepada perempuan itu.
Setiap kali perubahan itu lalu, negara-negara Yahudi di pasar akan mundur memberi saran kepada wanita. Hari ini apa nasib muslimah di dunia? Sama di sini ada wanita. Di Amerika hari ini, bila tengok muslimah bertudung, berhijab, mereka tarik dari kepalanya hijab di Amerika hari ini. Di Eropa, mereka haramkan hijab di Perancis. Di Perancis, mereka haramkan hijab. Mereka haramkan hijab di Holland. Mereka hina wanita-wanita kita. Kenapa, saudara? Wahai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di zaman Nabi, di zaman kepimpinan khalifah Nabi, tidak ada satu kafir yang mampu buka mulut atau menghina menolong umat Islam. Kulit untuk Allah, fattabi'uni. Kalau kamu kata kamu cinta Allah, ikutlah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan kasih sayang, keampunan, rahmat, kejagaan besar bagi umat ini kalau kita ikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan sekarang mengikut Nabi yang pakai serban dan jubah dan cekut, itu masa Allah bagus. Tetapi akhlak Nabi mana dia? Akhlak Nabi mana dia? Keadilan Nabi mana? Keadilan Nabi mana? Allahu Akbar. Dalam surah Al-Ma'idah ayat 81 Allah kata, berlaku adil walaupun kepada kaum yang kamu tidak suka. Berlaku adil kepada kaum yang kamu tidak suka. Kerana keadilan itu dekat dengan ketakwaan. Tuan-tuan, ini diturunkan dari Nabi. Ayat ini turun ketika ada sebab dia diturunkan. Berlaku adillah walaupun kepada yang kamu tidak suka. Hari ini jangan cakap banyak. Dua-dua sudah 2 kali masalah. Tapi oleh kerana kepentingan politik, demi kerakusan politik, kita tak boleh kata dia buatkan kalian. Betul tidak kami? Betul tidak? Kerana dia bukan parti kita. Apa dia buat kita? Betul tidak? Tapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tuan, dengan kafir sekalipun dia menekankan keadilan. Jasir bin Ammar radhiyallahu anhu, Jasir bin Ammar radhiyallahu anhu, sebelum Islam beliau berkata kepada orang kafir, janganlah ganggu aku dengan cara aku tidak menentangmu. Ini yang Jasir Ammar bin Jasir kepada Quraisy, janganlah kalian gangguku, dan aku tidak akan menentangmu. Telah tiba perintah perang Badar. Telah datang perang Badar. Yasir bin Ammar ada kuda. Dan umat Islam dari sangat lemah. Dalam perang Badar mereka tidak ada apa-apa peralatan. Maka datang Yasir bin Ammar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, aku telah berjanji dengan Quraisy. Saya telah berjanji dengan Quraisy untuk tidak menentang mereka kerana keislaman aku. Namun demikian ya Rasulullah, izinkan aku berperang untukmu di perang Badar. Apa kata Nabi? Nabi kata, ya, jangan keluar berperang. Kamu tunaikan janji itu, walaupun kufar yang telah melaksanakan perang. Begitu keadilan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Adikah kita ini, saudara, adikah kita ini, tengok itu. Apa orang yang dia tak suka semua tak boleh. Apa kata dia buat yang bukan partinya semua tak boleh. Macam itu juga puak-puak itu. Puak-puak itu pun tak boleh setuju dengan parti ini. Bila kita nak damai tuan-tuan, bisa. Langsung mereka boleh ucapkan boleh pergi drama. Sebab suruh parti politik. Langsung adil. Adil. Bila kita tegakkan keadilan, Allah sendiri akan tegakkan kaki kita di bumi. Allah sendiri akan menjadikan kita pemimpin tanpa ini. Tapi kita serah ingat. Tapi sayang, kita serah nasib kita kepada kepimpinan demokrasi berparlimen. Orang itu bukan. Tuan-tuan, kata lagi seorang buku yang hebat pada turun ke-19, dia kata, kalau ada mana-mana agama mempunyai peluang untuk memerintah negara Inggris atau lebih lagi di Eropa dalam tempoh 100 tahun,
orang Islam di Inggris adalah minority. 30 tahun sudah orang Islam di Inggris adalah minority. Hari ini orang Islam di London lebih ramai daripada orang Muslim, orang-orang Protestan, Kristen. Allahu Akbar. Mereka telah buat, Yahudi dan Nasrani telah membuat beberapa perandaian pada 20, 50. Mereka mengandaikan, mereka mengatakan 20, 50 Islam menjadi majority di bumi England. Huwa alladhi arsala rasulahu wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Allah turunkan din agama yang datang untuk memberi kemenangan dan mengatasi semua agama melainkan agama Islam. Allahu Akbar. 30 tahun sudah umat Islam di England merupakan umat minority, tapi umat Islam di London hari ini merupakan umat yang besar, dan 20-50 Islam menjadi agama majority England dan Eropa. Mereka itu sebab Tuhan Islam melancarkan perang salah pada Nabi Muhammad SAW. Kenapa tiba-tiba Denmark, tiba-tiba Norway, tiba-tiba Holland melancarkan perang pada Nabi? Tahu kenapa? Mereka tahu mukjizat Nabi akan datang kepada mereka. Lambat laun 20-50 Islam akan menakluki bumi Eropa. InsyaAllah, amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, saya tinggalkan tuan-tuan dengan satu keajaiban. Saya tinggalkan tuan-tuan dengan satu keajaiban. Memang ajaib itu betul. Telah beribadah kepada Allah dan bertemu Allah Subhanahu wa taala sudah 1400 tahun. Telah kembali dari Allah dan bertemu Allah Subhanahu 1400 tahun. Tiap-tiap hari dari 1400 tahun sudah sampai hari ini, tiap-tiap hari, siang dan malam, petang dan senja, 7 hari sepanjang 7 hari, sepanjang 24 jam, sepanjang 365 hari, mesti ada datang manusia di depan makam Nabi mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah. Di musim Ramadan dan di musim Haji, di waktu subuh, kepada waktu subuh atau waktu isya, manusia berkumpul-kumpul ziarah dari makam Nabi, berkumpul-kumpul sampai berpijak-pijak ziarah makam Nabi di musim Haji dan Ramadan dan di musim lain sepanjang 7 hari, sepanjang 24 jam, mesti ada manusia datang di depan makam mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah Nabi Muhammad itu berdusta? Di mana tokoh-tokoh dunia seperti Abraham Lincoln? Di mana John F. Kennedy? Di mana King Henry? Di mana Lord Elgin King? Di mana pemimpin-pemimpin dunia? Di mana kubur-kubur mereka tuan-tuan? Tidak ada siapa yang ziarah kubur mereka. Hatta bapa kemerdekaan Malaysia yang mulia Tunku Abdul Rahman, kuburnya pun tidak ada orang ziarah. Nak kata Assalamualaikum. Tunku Abdul Rahman berjasa bagi bumi ini, tapi kuburnya sunyi, sepi. Tapi sudah langsung 1400 tahun, sepanjang 24 jam, sepanjang 7 hari, sepanjang 365 hari, di tempat makam Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah Muhammad berdusta? Allah. Benar Nabi Muhammad. As-Siddiq Nabi Muhammad. Dia bukan berdusta. Dia tinggalkan kepada kita mukjizat yang agung, yang Al-Quran Karimul Azim. Sayang 1000 kali saya. Sayang 1000 kali saya. Kita menjadi budak Tuhan bagi barat. Kita menjadi hamba Tuhan bagi timur. Kita menjadi budak yang tidak pada insan. Kata-kata ini. Sebab apa tuan-tuan? Kita tinggalkan sunnah Nabi yang besar, yakni sunnah bertakwa, sunnah berjuang, sunnah berjihad di sabilillah. Saya ada tuan-tuan karya Masjid Al-Amin, Masjid Al-Amin, sempurna Nabi Muhammad Al-Amin.
beberapa hari bulan buat program bawa sesuatu tentang Nabi Muhammad diberikan kepada orang-orang yang ini sama ada di pasar, sama ada di kedai, sama ada di rumah jiran, di mana sekalipun bawa dan ceritalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan tak buat, minta maaf dan nak cakap. Tuan-tuan tak buat, tuan-tuan dengar ceramah saya, jadi sia-sia. Sebab Nabi kata apa? Beli mandi walau ayat. Sampaikan dari aku walau tak ayat. Saya tak suka tunjuk bertonton buku-buku yang patut tuan-tuan bagi. Kalau siapa-siapa menambah program datang ke TV pertemuan kami di 197 Jalan Akhir, saya akan beri buku-buku tentang Nabi Muhammad secara percuma. Apalagi bukan jadi takdir dan tuan-tuan, saya akan beri percuma ke tuan-tuan. Ambil 200 buku-buku kami tentang Nabi Muhammad. Kalau pada hari itu 24 hari bulan, saya minta selain daripada cuti, Malaysia adalah orang yang paling banyak cuti. 30 tak bagi Maulid Nabi dari satu raya. Tapi oleh kerana selama cuti, kita nak kerja, kita nak sebarkan sunnah Nabi. Tuan-tuan, bawa satu buku, insyaAllah saya ada dengan tuan-tuan, dijumpa untuk kali, today is public holiday, why public holiday, today is the 4th day of Muhammad SAW, this is a free, this hadiah for you. Percaya, percaya. Ada orang akan ambil dan dia akan baca, percaya. Dan mudah-mudahan yang membaca buku-buku itu tentang Nabi Muhammad, tentang akhlak Nabi Muhammad, tentang kejayaan Nabi Muhammad, tentang kebenaran Nabi Muhammad, tentang mukjizat Nabi Muhammad, mudah-mudahan satu orang masuk Islam sebelum datang dunia akhirat. Sebelum datang dunia akhirat. Bila dia masuk Islam, dia mesti kita, tuan-tuan. Kenapa kata apa-apa? Faham sudah? Tapi boleh itu. Dia perhatikan tadi ini pagi-pagi. Satu orang kata ini bagi. Apakah pagi yang Quran Sunnah? Siapa di Quran Sunnah itu saya punya pagi. Lain pagi saya tak tahu, yang saya tahu, tapi pagi tak boleh. Itu saya tahu. Pagi tak boleh. Jadi pagi-pagi bukan bicara, bukan amal. Saya pagi tak boleh. Tapi siapa yang dukung Quran Sunnah di situ saya. Jangan. Tuan-tuan, bolehkah kita sampai ke Islam? 24 bulan? Bolehkah kita bawa buku tentang Nabi Muhammad bagi orang-orang bukan Islam mereka? Kalau tak boleh, saya akan pantau dari Langkawi. Saya akan pantau dari Langkawi. Kamu dah mesti alami buatlah program saya itu. Kalau tak buat, bulan 2, ceramah kamu jenak Allah. Selama-lamanya. Saya ulangi, tuan-tuan. Kalau 24 hari bulan, tuan-tuan tak bawa buku, datang pergi dari pejabat saya, bagi dan dicoba kepada sekarang, suruh dia baca, tuan-tuan tak buat, dia menulis, sampai dia bilang, saya tidak akan ceramah di masjid ini. Wah, kita walhamdulillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Illa